Igihugu cyacu cy'Uburundi ni igihugu cyiza Imana yaduhaye, maze iraheza iragitaka, maze iragikingira, igitakisha ibyiza byiza, aricyo mubona bya biyaga n'amashamba kimeza. Aricyo gituma twaje ngaha kugira ngo natwe twerekane ingene dukura amaboko mu mpuzu mu gukorera igihugu cyacu cy'Uburundi, maze tukagitura umutima n'ubuzima. Se banyakugira Imana, shaza shaza, simba neza, uraberewe shaza, muraberewe mwana hemo zo mu kindo, shaza muraberewe. Nagira ndabwire yuko urwego nshingwabikorwa rw'igihugu mu magara y'abantu rwashyizeho amahera menshi cyane. Erega abantu kubera twamenyereye mu biro, tubona amahera duharurira mu biro, ntitubona ayo ariko arakora. Dufise i chantier z'ibitaro vy'amakomine 35 ubu nyene. Amahera yo mu bitaro warateranije ama budget yose, urabe ingene angana, kuko mu bitaro twabahaye ubushobozi bwo gushobora gutunganya itunga ryabo. Ntimwe mwaravye rero yo mu bushikiranganje gusa, nimurabe arya amahera yose ari mu bitaro yose n'aya leta. Ko twebwe mu Burundi dushaka yuko komine yose izoba ifise ibitaro, ikaba ifise na ambulance. Tubigejeje kure. Mu mwaka weze twubatse ibitaro 35, ubu mwaka twubatse ibindi 35. Mu mwaka uza ndazi yuko mu myaka itarenga 3 tuzoba twakwije amakomine yose, nta komine izoba idafise ibitaro mu Burundi. Abadufasha gusahiriza mu iterambere, ahubwo icyo nabasaba, babe baritegura ko badusize bari imbere, nibatubere imbere n'ubundi. Hageze ibikoresho vyo mu bitaro, baze baraduterera kugira ngo ivyo bitaro vy'amakomine bize bibe bifise n'ibikoresho bikwiye. Iciyumviro kindi turiko turateza imbere, kandi nosaba ubushikiranganji ko bwogishimikirako, ni uko ibitaro vyose vy'amakomine hobaho igisata kijejwe gufungurira abana, kwigisha ivyo gufungura. Igihugu cyacu cy'Uburundi ni igihugu cyiza Imana yaduhaye, maze iraheza iragitaka, maze iragikingira, igitakisha ibyiza byiza, aricyo mubona bya biyaga n'amashamba kimeza. Aricyo gituma twaje ngaha kugira ngo natwe twerekane ingene dukura amaboko mu mpuzu mu gukorera igihugu cyacu cy'Uburundi, maze tukagitura umutima n'ubuzima. Se banyakugira Imana, shaza shaza, simba neza, uraberewe shaza, muraberewe mwana hemo zo mu kindo, shaza muraberewe.